pangalan ni Papa? Love ko ano? Love, kasi kayo dyan, Paul. Very good. Very good, very good. Tulo, maulot. Yan galing mangud, natin ulit. Again, next question. Ulit. Mangud, galing, ulit, next question. Unsay pangalan ni, unsay pangalan ni Mami? Ay, bakit dito ko? Ay, tindaga. Panyahana. Oh, Si very Hana. good. Si Hana, balik. Ani ana? Again, next question. Unsay pangalan ni Lolo? Pahol. Paul. Jampol. Sayano. Dili, pangalan. Bakit siya daw immortal ang bilok? Ano? Paulito. Paulito. Unsay pangalan ni Latsa. Unsay pangalan ni Tito? Dodong. Unsay ang tinuod na pangalan ni Dodong? Sige. Tito Dodong. Unsay kanya tinuod na pangalan? Ano? Dodong. Tinuod. Dodong. Ay anak. Ano? Talay dyan, Anthony. Yan ko ni. Diyan kayo. Pilay edad ni Kyrie. Tire. Very good. Pilay edad ni Juan. 20. May pamamangod. Wala pa edad. Pilay edad na ko. 29. Pilay edad na ko. 29. Wrong. 24. Umilok dito siya ng butol. Kare Yay. na 24. 25. 25. Very good. 25. Wala ko paan. Let's say next question. Sila ko pala. Reply. Next question. Sila ko pala. Ay, Kyrie. Ay, bakit ang bukol? Unsay pangalan ni Nanay? Nanay Karina. Nanay Karina. Paulito. Correct. Nanay Karina. Unsay pangalan ni Unsay pangalan? Wala lang ha. Ha? Unsay pangalan nimo? Unsay pangalan nimo? Yael. Nimo. Yael. Complete. Kanang complete. Yael. Yael. Name nimo ba ni my name? Yael. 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 Sol. Yano. Wrong. Yael, Kyrie, Buhawi. Very good. Next question. 1 plus 1. Two. Very good. 1 plus 2. Pare. Very good. 1 plus 3. 7. Wrong. 1. 1. Ay, 6. 1 plus 3. Iha pa. 1. 2. Ay, 4. 4. Okay. Next question na din. Next question. Sumpayin ninyo ang kanta ha. Ay, kumakyo. Sumpayin ninyo ang kanta ha. Sumpayin ninyo ang kanta. Kung madikit ko. Sumpayin ang kanta. Sunod ang kanta. Jingle bells, jingle bells. Tayo ni siya kayo. Pansin. Ikaw na lang diri. Tayo man. Ulang dali. Sumpay ko na dali. Papel. Ebot. Hey. Okay. Sumpayin ang kanta. Gusto mo sa mga tog. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On the floor, the rider going to stay. Eh, jingle bell. Ina yun na. Jingle bell, jingle. Ako ba na eh? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On the floor, the rider going to stay. Eh. Okay. Kantahan kung ano. Ito is so massage.